Merhaba değerli dostlar, bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Yine önemli haberler, gelişmeler ve benim yaptığım metin okumaları perspektifinde bazı yorumlar üzerinde gideceğiz. Çünkü aynı zamanda bu yaptığım aradaki metin okumalarının da birer kitap tavsiyesi niteliğinde olduğu kanaatindeyim. Yani aslında hem haber analizini edebi, sosyolojik ve felsefi perspektiften yaparken aynı zamanda bir vesileyle sizlere kitap da tavsiye etmiş oluyoruz ama ben son gelişmelere, önemli gelişmelere geçmeden önce hemen bir duyuru geçmek istiyorum. Artık biliyorsunuz daha önce bahsetmiştik, planımızda vardı. Videolarımız İngilizce altyazıyla sizlerle birlikte olacak ki dünyanın farklı bölgelerinden de izlenme imkanı bulalım diye İngilizce altyazı projemizi tamamladık. Bundan sonraki videolar bu videoyla birlikte İngilizce olarak yayımlanacak. Tabii ilerleyen süreçte dil ekleme bölümünden İbranice ve Arapçayı da eklemeyi düşünüyoruz. Yayın yaptığımız coğrafyayı baza alarak. O yüzden ben hemen İngilizce olarak bu duyuruyu geçmek istiyorum. Dear friends, now you can watch our videos with English subtitles. So don't forget to turn on the subtitles of your video dedikten sonra hemen gelişmelere geçmek istiyorum. Yavaş yavaş. Biliyorsunuz uzun süredir bir Kur'an yakma furyası var. Yani Danimarka ve İsveç'te bu Avrupa Birliği'ne veya NATO'ya girme meselesi ve tartışması üzerinden her zaman bu okunuyor. Daha doğrusu gündeme geldiği için bu mesele sanki Kur'an yakma furyasının başladığı söyleniliyor. Ben tabii sadece Kur'an yakma furyası üzerine durmayacağım. İsrail'deki gelişmeler üzerinde duracağız. Konya'da olan bir taciz skandalı var ve Birleşik Devletler'deki bir doktorun intiharı söz konusu. Bu başlıklara baktığımız zaman sanki birbiriyle alakasız gibi gözükse de bunları öyle bir metinde buluşturacağım ki programın sonunda aslında nasıl bunların özde birbiriyle ilgili olduğunu anlama fırsatı bulacaksınız. Başlangıçta şunu söylüyorum. İster Kur'an-ı Kerim olsun, ister İncil, Tevrat, kutsal kitap ne olursa olsun, semavi, gayri semavi, bütün dinler için söylüyorum. O dinlerin değerlerine, sembollerine, inanç materyallerine yapılan her türlü saldırı insanlık adına lanetlenmesi gereken bir durumdur. Bu ifade hürriyeti değildir, ifade özgürlüğü değildir, saldırıdır, hakarettir. Ha şunu söylersiniz, ben inanç olarak şöyle bir inançtayım. Falan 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 inançlar şu argümanlardan dolayı benim inancıma uygun değil. Şu argümanlardan dolayı bu inanç bana daha uygun diyebilecek dili yakalamamız lazım ki dünya genelinde bu dili kullanılacak insanlık düzeyine ulaşabilmiş bir insan yapısı şu anda tam olarak ortalamada yakalanabilmiş değil, maalesef düşük. Bu Danimarka'da da düşük bu profil, İsveç'te de bu profil düşük, Orta Doğu'da zaten düşük. Tabii yani şunu da belirtmek istiyorum. Başlangıçta bu durumu lanetledim. Dedim ya yani kesinlikle lanetlenecek bir durum. İfade hürriyeti kapsamına girmez. Saldırıdır ve aynı zamanda provokasyondur. Ancak bunları söyledikten sonra işin arka planını şöyle okumak lazım. Ben kesinlikle Kur'an yakma olayının bir senaryo olduğunu düşünüyorum. Burada e, iletinin hem kaynağı hem de iletinin hedefleri bundan haberdar. Bilginiz olsun. Ben bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunun arkasında medeniyetler çatışması teorisi var ve bu teoride rol alması gerekenler rollerini alıyorlar. Bu yüzden dikkat edin, lanetleyelim, buna tepkimizi gösterelim, karşı çıkalım ama medeniyetler çatışması projesi Huntington'ın tespitinde olduğu gibi kapsamında böyle büyük kitlesel olaylara bizleri sürükleyecek şeylere en azından biz birey olma adına meydan vermemiş olalım. Bu anlamda safımız belli olsun da olan ne olursa olsun. Ama önemli olan bizim hiç yoktan hangi gemide olduğumuz anlaşılsın. Selamet gemisinde, barış gemisinde, insanlık gemisinde olduğumuz anlaşılsın. Ama değerlerimize karşı yapılan saldırıya da elbette cevap
vereceğiz. Medeni bir şekilde cevap vereceğiz. Ve tepkimizi göstereceğiz. Onların seviyesine düşmeyeceğiz. Zaten burada enteresan olan şey şu, Kur'an yaktırılan veyahut işte Kur'an'a yaptırılan bu saldırı tiyatrolarında bakın yaptırıldı diyorum, özellikle söylüyorum. Ettirgen bir durum bu, çünkü bu durumda kesinlikle birileri bunu yaptırıyorlar ve yaptırılan figüranlar, oyuncular İranlı ve Iraklı, genellikle İran'da ve Irak'ta da elçilik önünde bu kutsal kitap yaktırılıyor bir senaryo ve proje kapsamında. Bunun yapılmasının sebebi şu da olabilir. Yani bu işin subliminal mesajı, bakın Orta Doğu'da hürriyet yok. Orta Doğu'da ifade hürriyeti yok, özgürlük yok. Özgürlük ve ifade hürriyeti olmadığı için insanlar artık bu dinsel baskılardan dolayı Avrupa'da böyle şeylere tepki gösteriyorlar. Fotoğrafı çizilmek isteniyor. Bu tiyatroya da dikkat edelim. Çünkü şunu bakın, şunu söyleyelim, ben elbette Orta Doğu'nun içinde bulunduğu durumu biliyorum. Yani bir Orta Doğu'ya yakın bir mecrada yaşayan bir insan olarak ve bu Orta Doğu'dan beni ayıran Cumhuriyet değerlerine tabi bir insan olarak bunu biliyorum. Bu eksikliği biliyorum. Orta Doğu toplumlarındaki işte hoşgörüsüzlüğü, bir grubun diğerini tekfir etmesini, İslam içerisinde oluşan mezhep, işte cemaat, tarikat veya benzeri adlar adı altında yapay din oluşumlarını, bunların hepsini biliyoruz. Ama bunlar üzerinden bir eleştiriyle Orta Doğu'da hiç hürriyet yok, İşte gak dediğinizde kafanız gider, guk dediğinizde şu olur diye bir fotoğrafta çizilmesine müsaade etmeyiz. Çünkü zaten bizim bu manzaramız daha çok ifade hürriyeti eksikliğinden değil, kendini ifade edebilecek birikimden yoksun bireyler olmamızdan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Dedikten sonra e, hemen iki haber ve bunun altına yapılan bir yorumla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Bunlardan birisi, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir doktorun bebeğini öldürmesinin ardından e, kendini intihar etmesi, yani intiharı durumu söz konusu oldu. Bu haberde de değerli dostlar, önemli olan şuydu: bu haberin altına birileri yorum yapmışlar. İşte bakın, işte deist olunca böyle olunmuyor, ateist olunca böyle. Yani iki inanca bağlamışlar. Yani insan bunalıp intihar ederse bunun sebebi inançsızlıktır diye bir e, yorum yapılmış. Bu yorumun hemen arkasından siteye ikinci haber girmiş. Kaynağı da söylüyorum, bakabilirsiniz. Yani yansıtma gereği duymuyorum. Çünkü haberin detayı önemli değil. Benim burada üzerinde durulacak yorum önemli. O da Son Dakika sitesi, sondakika.com haber sitesinde. Hemen arkasından, Birleşik Devletler'deki bu olayın hemen arkasından, Konya'da engelli bir yavrumuza, abisi bu durumu fark ediyor. Engelli bir yavrumuza 40 yaşında bir sapık e, tacizde bulunmuş, telefon yoluyla tacizde bulunmuş. Ve abisi, Allah'tan abisi uyanık davranmış. Telefonlarından bu durumu tespit ederek hukuki mecralara başvurmuş. Ve bu yorumlarla, hep bu haberin altına da şu yorum yapılmış. Denilmiş ki, bakın bir önceki haberde bu işin deizmden, ateizmden kaynaklandığını düşünen arkadaşlar, e, Konya biliyorsunuz, yani mütedeyyin olarak iddia edilen bir toplumun, çoğunluğunun mütedeyyin olarak, kendini mütedeyyin iddia edenlerin çoğunlukta olduğu bir e, toplum, bir şehir. Dolayısıyla bakın, bu konunun aslında dinle bir ilgisi yok. Mütedeyyinlerin bol olduğu bir coğrafyada, bakın gördünüz mü, Konya'da böyle birisi böyle bir çocuğa tevessül edebiliyor denilmiş. Böyle bir yorum yapılmış. Bu yorum üzerinden ben yorumlarımı yapacağım. Ama İsrail'e geçtikten sonra, İsrail'de biliyorsunuz, bu arada İsrail'de de durumlar karışık biraz. Karışık olmasının sebebi, İsrail halkı e, hükümetin
kendi üzerindeki hukuki deneyimleri zayıflatma adına orada galiba bir hükümetin adımları anladığım kadarıyla, yani halka ve durumu protesto edenlerin haklı tepkisini anladığım kadarıyla, hükümet orada bir totaliter veya işte daha otoriter veya ne bileyim bir adım ötesi monarşik midir, bir rejime gitme çabası var İsrail'de. Ve İsrail halkı buna tepkili. Üzerindeki, çünkü hükümet üzerindeki hukuki denetim mekanizmalarını e, baskı olarak görüp bunu hafifletmeye çalışıyor ve bu sebepten İsrail halkı sokaklarda ve hatta büyük bir oranda kitlenin iç savaştan çekinmediği analizleri var. Çekinilsin veya çekinilmesin, dilerim orada öyle bir iç savaş olmaz. Çünkü savaş demek bunun içi dışı fark etmez, ölüm demek. İnsanların kaybı demek. Bu da üzüntü verici bir durum. Bu durum Ukrayna ve Rusya için de geçerli. Geçmiş savaşlar için de geçerli. Olmuş savaşlar için de geçerli. Olabilecek savaşlar için de geçerli. Dünyanın her yerinde. Ne iç ne dış temennimiz savaş olmasın, insanlar ölmesin. Ben bu anlamda İsrail halkının böyle bir şeyden çekinmesini arzu ederdim. Çünkü iç savaş ölüm getirir. Bu tarafta biliyorsunuz zaten Filistin, İsrail'de mesela oradaki şeyler hem Filistin halkına hem de İsrail halkına ölümden başka bir şey getirmedi. E, Kayıplardan başka bir şey getirmedi ki biliyoruz ki ne İsrail halkı ne de genel itibariyle Filistin halkı o atılan füzelerden, o ölen masum ölümlerden pek de mutlu ve mesut değil. Bununla ilgili konu uzmanlarıyla daha önce akademisyenlerle de bir çalışma yapmış, bir değerlendirme yapmıştık sonuç itibariyle. Ama genel toplamda şunu görüyoruz bakın. Yani ben kendi adıma yani teolojik bir algı olarak düşünebilirsiniz. Hiçbir zaman bu konularda otorite olarak konuşmadım ama kendi adıma bütün kutsal kitapların dünyevi olduğunu düşünüyorum. Yani ne demek bu? Bu kitaplar dünya için indi. Yani niye dünya için indi? Çünkü bizim dünyadaki hayatımızı tanzim etmek için indi. Yani neden dünyevi kitap bunlar? Çünkü dünyada nasıl insan olunurun aslında bir anlamda yeryüzüne biraz felsefi ifade edecek olursak tanrısal dokunuşu gibi görüyorum. Yani vahiy bana göre tanrısal bir dokunuş yeryüzüne. Bütün olarak vahyi gören bir insan olarak düşünerek söylüyorum bunu. Dolayısıyla aslında nasıl insan olunur? Çünkü baktığımız zaman Tevrat'taki 10 emir ve onun dışında İncil'deki Hazreti İsa'nın dağ vaazı ve Kur'an'daki o genel çerçeve prensiplere baktığınızda ne diyor? Öldürmeyeceksin. Yani can hürriyeti, yani daha doğrusu can dokunulmazlığı, mülkiyet dokunulmazlığı, ifade hürriyeti. Nereden anlıyoruz bunu? Sen şimdi onları inanıncaya kadar, iman edinceye kadar zorlayacak mısın? Yaz, karşına ayet çıkar. Bunun dışında e, ifade hürriyeti, can, bırakın insanı, bütün varlıklar için can dokunulmazlığı, yardımlaşma, yolda kalana, aç kalmışa yardım etme, bütün hedef toplumların da bireyin de insanlaşması yönündedir. Sonradan meydana gelen o vahiyler üzerinden meydana gelen algılar, değiştirmeler ve bundan dolayı oluşan yapay dinler insanları bozmuş. İnsanın müdahalesi, insanın ortaya koyduğu vahye müdahale edip uydurduğu yapay dinler dünyada savaşların azalması yerine artmasına vesile olmuş. Çünkü vahyin kaynağından kopulmuş. Yani e, Tevrat için de bu böyle, İncil için de bu böyle. Kur'an'da fiziki bir muharref durum söz konusu olmasa bile Kur'an dışı eklemeler itibariyle bu böyle. Bakıldığı zaman farklı algılar ve olaylar ortaya çıkmış. Özet olarak bu kadar haberi dedin ki Onur Akbaş bir metin için söyledin. Elimde bir kitap var. Akademik anlamda okuma yaptığım bir kitap. Sema Kaygusuz ve Deniz Gündoğan İbrişim'in editörlüğünde Gaflet isimli bir kitap. Modern Türkçe Edebiyatın
Cinsiyetçi Sinir Uçları isimli bir kitap. Feminist bir okuma üzerinden gidilmiş. Orada bir tespit var. Bu tespiti paylaşmadan önce bu haberleri gelin bu fotoğrafları bir birleştirelim. Ne var burada? Bakın şu ana kadar Amerika'daki intihar konusu, efendim Konya'daki ahlaksız sapkın e, taciz girişimi, tecavüzün bir adımı, bir adım ötesi taciz, tacizin bir adım ötesi tecavüz. Onun dışında da İsrail'deki iç çekişmeler. Hiç bunlar içinde şöyle bir şey gördünüz mü? Hadi sapığı anlıyorum. Mesela şöyle bir kaygı gördünüz mü? Şu üç haberin içinde de. Mesela gökten beklenen Mehdi, Mesih, işte veya Deccal kavramları üzerine bir şey gördünüz mü burada? Kaygı var mı bu insanların bu kadar haberindeki bu hem toplumsal hem de bireysel dertleri arası içerisinde? Veya şöyle düşünelim, kıyametten dolayı böyle bir eyleme geçtim dedirtecek bir şey var mı burada? Kıyamet inanışı, Mehdi, Mesih, Deccal veya işte cennette ki işte gidip gelen olmamış ama oradan haber veren bir sürü kişi var. Cennette ilgili fantaziler. Adamın birisi diyor ya kürsüden. Öyle bir kadeh tokuşturacağız ki diyor cennette diyor. Müslümanlar olarak diyor. Öyle bir şarap içeceğiz ki diyor. Adam dünyadaki şarap tasavvurunu orayla benzetiyor birbirine. Hiç böyle öbür tarafla ilgili bir durum var mı burada? Yok. Çünkü öbür taraf bizde genellikle nutuklarda lazım oluyor. Öbür taraf bizde genellikle kitleleri manipüle etmede lazım oluyor. Ahirete dair olsun, gelecek olduğu iddia edilen bu tip figürlere dair olsun. Peki nerede lazım oluyor bunlar? Genellikle benim söylediğim yerlerde buralarda lazım oluyor. Peki şu insani durumlarda herhangi ahirete dair bir durum var mı? Yok. Çünkü bu durumlarda ahirete dair bir şey olsa e, semavi dinlere mensup olmanıza gerek yok. Ateist ve deist de olsanız aklınızla bu yaşam formundan sonra bir yaşam formu olabileceğini idrak ettiğiniz anda bu işe girişmezsiniz. Mevzu aslında ödül ceza mevzusu da değil. Biraz sonra aktaracağım metinde. Mevzu insan olma mevzusu. Bütün dinlerin ana hedefi beşeri adam etmektir. Beşeri insan etmektir. Dolayısıyla sizin ahiret inancınızın biçimi, işte ahirete dair fantastik hayalleriniz yahut kıyamete dair fantastik beklentileriniz sizin dünya hayatınızı tanzim etmez. Önemli olan insan olabilmektir. İnsan olabilmek için de vicdan ve akıl mekanizmasını işletebilmektir. Empati kurabilmektir her şeyden önce. İşte bu yüzden baktığımız zaman bu tip fantastik şeyleri göremiyoruz. Neyi görüyoruz? Kendi insanlığına dair problemleri görüyoruz. İsrail'deki adam diyor ki sen kendi üstündeki diyor hukuki baskıyı kaldırarak bana baskı uygulayamazsın diyor. Bu saatten sonra İsrail hükümeti istediği kadar Mezopotamya'da arz-ı mevuttan bahsetsin. Yani veya havralarda istediğiniz kadar arz-ı mevuttan bahsedin. Bu kitleleri bir yere kadar gaza getirir. Ama kitle artık kendi üstünde baskıyı hissettiği zaman ne der? Bunlar eskilerin anlattığı masallardır. Bana masal anlatma, bana hürriyet ver. Bana imkan ver. Bana liyakatle gel. Bana adaletle gel demeye başlar ki İsrail'deki bu durum bu sözün bir cilvesidir dedikten sonra sevgili dostlar bu Konya ve Birleşik Devletler'deki olayla ilgili yoruma da şunu diyorum. Din, beşeri yani daha doğrusu tırnak içerisinde ifade edeyim. Dindarlık, muhafazakarlık veya milliyetçilik. Yerlilik, millilik, vatanseverlik ve vatana dair bütün bu e, nasıl diyeyim hamasi söylemler beşeri adam etmeye muktedir değildir. İnsanlık bizim içimizdedir. Şeytan da zaten şeytan dediğimiz şey de bir bilinç dışıdır. Yani bunu Muhammed Esed mesela Kur'an mealindeki Tevrat'a ve İncil'e de hakimdir. Ayartıcı olarak işler. Dolayısıyla bu ayartıcıya karşı ne kadar galebe çalabiliyoruz? Siz bu ayartıcıya galebe çalabildiğiniz ölçüsünde e,
vahyin davasına sahip çıkmış olursunuz. Dininiz ne olursa olsun. Yani mesela şunu çok merak ediyorum. Orada ayağa kalkmış İsrail halkından birini kolundan tutup çık gel bakayım buraya deyip o İsrailliye ya şu Mescid-i Aksa'nın yerine gelecek olan gökten ineceğine inandığımız şu mabette ilgili ne düşünüyorsun diye sorsa yerim lan mabetini şimdi sırası mı der adam. Yani biz kendi derdimize düşmüşüz. İşte tam da mevzu bu. Artık e, akıldan kopuk, vahiden kopuk, fantastik söylemler e, bir sonrakine yani bundan sonra filmin bundan sonraki çok güzel demeye yönelik hayaller ve bunun üzerine ait fanteziler ister deist olun ister ateist. İster Musevi ister İsevi. İster Amerika'da olun ister Konya'da olun insan olmanıza yetmiyor. İnsan olmak için akla ve vicdana çok ciddi ihtiyacımız var. Bu empatiyi doğurur her şeyden önce. Bu ötekini anlamayı doğurur. Böylelikle ötekinin benden farklı olmadığını anlarsın. Hem evrende hem bu galakside hem de Tanrı huzurunda, Allah huzurunda böyle olduğunu anlarsın ve dolayısıyla böyle işler, bu işler öbür türlü Allah'ın indirdiği vahiy üzerinden kendi fantazilerinizi yazarsınız. Sonra o yazdığınız fantaziye dersiniz ki işte efendim bu Allah'tandır. Ayet ne güzel söylüyor. Kur'an'da diyor ya bu Allah'tandır dersiniz. Sonra da üzerine bir sürü masal söylersiniz ama derdiniz bitmez. Bu ancak derdi artırır. Çünkü siz reçeteyi, doktorun verdiği reçeteyi okuma gereği duymadınız. Kağıdı tuttunuz suya atıp içmeye kalktınız. Bu insanlığın, bütün insanlığın genel sorunuydu. Bu yüzden maalesef içinde bulunduğumuz insani bunalımdan kurtulamıyoruz dedikten sonra hemen metne geçerek programı bitirelim. Benim bu söylediklerimi adeta bir özet niteliğinde aktaran bir metin. Bu metinden dolayı bu metne söz konusu olan sevgili yazar Şule Gürbüz'ü de okumak istiyorum. Benim Şule Gürbüz'ü okumama, yani hiç Şule Gürbüz okumadım ama beni Şule Gürbüz okumaya iten bir inceleme oldu. Biraz önce isminden bahsettiğim kitaptaki size aktaracağım bölüm. Şimdi benim bütün bu anlattıklarımı bir metin olarak size kendimin yazıp yansıttığımı düşünelim ki bu metin bana ait değil. Hemen bu kitaptan şöyle bir kafamızda toplayalım. Yani adam olmak için adam olmak için lagaluga, retorik yahut eskilerin anlattığı masallar değil, gerçek manada akıl ve vicdanla aslında evrendeki mesajı yani e, bu evrenin mimarının mesajını çok iyi anlamamız gerek diye düşünüyorum. Efendim, zamanın farkındanın en ironik hikayesi olan Johnson isimli bir hikaye var. Kime ait? Şule Gürbüz'e ait. Toparlayarak bitirelim. Bakın, benim bu anlattıklarımı bu metin toparlıyor. Şule Gürbüz'de okuyacağım. Kendime söz veriyorum. Size de okumanızı tavsiye ediyorum. Bu öyküde Türkiye'nin düşünce, inanç ve gündelik yaşantı üzerinden yapılan oldukça sert analiziyle karşılaşırız. Hangisiymiş bu değerli dostlar? Öyle miymiş isimli öyküden bahsediyoruz. Öykünün ismi Öyle miymiş? Bu öyküde Türkiye'nin düşünce, inanç ve gündelik yaşantı üzerinden yapılan oldukça sert bir analiziyle karşılaşırız. Gözünü bu dünyaya ve onun nimetlerine dikenlerle öteki dünyaya dönenler arasında fark gözetmeden her iki tarafı da zaaflarıyla ve hırslarıyla resmetmeyi kendine görev bilen biri tarafından nakledilen kısa bir tarihtir bu. Dikkat edin, zaaflarını bu dünyaya yani bütün dikkatlerini, hırslarını bu dünyaya yönlendirenlerle gözlerini ahirete dikenler arasında bir analojiye, bir karşılaştırmaya gidiyor belki de. Ve her iki grubunda üzerine yerleştiren anlatıcıya göre aralarında pek bir fark yoktur bu iki grubun. Dünyaya da ahirete de hırsla göz dikenlerin aslında birbirinden farkı yoktur. Neden farkı yoktur? Çünkü her iki dünyada bir başka rüyadır. Biri hakikate yakın, diğeri uzak düşmez. Aynı hayalin iki cenahıdır bunlar.
Öykünün sonu da benzer bir fikri tekrar ederek ahirete gözünü dikenlerin kendi rüyaları içinde hakikatle ilişki kuramadan bu dünyadan göçüp gittiğini anlatır. Diğer sayfada şu örnek üzerinde gidecektir. Yani dünyada kendini sağlama almış birinin e, makam sahibi olup makamlara atlayıp efendim maaşları alıp emekliliğe kadar gitmesini devlet hizmeti olarak telakki eder ve böyle tatmin olur. Kendince elbette devlete hizmet önemlidir ama bu kariyerin gidişini devlet hizmeti olarak görerek bu işi kendince bir ödev yapmış olarak görür. Yani işin zevki, itkisi yoktur bu adamda. Aynısını ahiret anlayışında işte namazlarını bir hakkın kılmış, bütün ritüelleri yerine getirmiş, ilgili dualar okumuş, efendim bir harfine 10 sevap okunan gelen Kur'an'ın Arapçasını okumuş, artık bütün ödevlerini yerine getirmiş ve cennet için hazır bir kul tipolojisi de yine bu hikayede kendisini gösterir. Oysa hakikate uzaklık bakımından birisi dünyadaki gölge, öbürü ahiretteki gölgedir. Yani ahirette, cennette şarap tokuşturma e, hedefi uğruna bazı ritüelleri yerine getiren tipoloji de ve dediğimiz gibi kariyer basamaklarını zıplayıp bunu devlet hizmeti olarak ifa edilmiş bir ödev olarak görüp bir ödevi ifa etmiş halde koltuğuna, köşesine çekilenin hali, her iki tarafında hali ve hakikate uzaklığı aslında aynıdır. Evet değerli dostlar, böylelikle programı bitirmiş olduk. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı, sevdiklerinize göndermeyi, farklı platformlarda da bunları paylaşmayı unutmayın diyerek programı sonlandırıyoruz.